Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluq dzae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganr myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluq dzae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuima dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yarkhaq darlar gar guv-eu garkawv mae. Yarkhaq dar-eu ghaq aqsurghaq-a. Aqsurghaq aqjeq mrlaeq-eu mirnae yarkhaq darlar gar yaguv ta. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, shiqshaq jir paw khawf mrlaeq-eu tsawrhaq, sanqpaq sanqma deuq maqaer, pu aqyuif deuq maqaer, yarkhaq darlar gar yaguv mae. Teugar durni, saflar paw khawf aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawlaeq mae. Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-eu mirnae, yarkhaq dar gar yadaq mae. Aerkhawf, yarkhaq dar gar maqya daq ni buq-ir mawf nar, Yeqsur-anr yaghoe-awr yajan mae. Aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, Miqyaer aqdui-euq yawbanq yawlaeq-anr pyaeqnaeq laf-awr, iqbax ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu nar, yarkhaq dar gar maqpar yadaq-aer, kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer mirkhanq-anr le nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq nuima, aqdui-euq khoertav iqbax maqpar taq nar, Miqyaer-euq maeqshi nuima zifdan ni jav-eu mae. Aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqdui aqyawf nuikhanr shir-eu jeq mr-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr kharshar-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu dawq-aq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr jan-awr, Kali nae dawq biftaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu khoerdawq mae. Miqyaer nae bif-eu dawq-anr khar narkhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar gar yadaq-eu yaguv-eu-aq, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer jav-eu mae. Yawqha mrlaeq nar, yawqha yadaq mae. Saflar paw khawf tiqkawv mae. Yawqha jan nar, yawqha buq-ir-eu mae. Maqjan nar, shir-awr nawq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr yagaq anr-ir-eu mae. Heu-aq, yarkhaq dar-eu jeq mae. Heugar guvkhar ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nar, Kalizaq geuf-eu khawf, heulof-aer sharnoeq-eu deuq jawr mae. Iqbax naflar-eu paq, guqjaq lar-eu paq, yawbanq yawlaeq jeq mrtaq-eu taemir lar-eu paq, yarkhaq dar gar yadaq-eu paq, siqbuir lanma-anr ya ir-eu paq, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-eu paq laer, nuijan maqir ni guv-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Guv-awr nuima maqshar-eu jeq-aq, gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, yawqhar yawqha yawkhav-aer khaeq-eu tiqjeq pyeuf nya-eu mae. Aerkhawf, yawqha yawlaeq mr-euq maqnoeq pov-eu nar, nuima maqshar-eu jeq Miqyaer-anr nae oe-euq jeq pyeuf nya mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 33, yawhuiq 37 yawnyir 33 lafkhoer-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrmuiq tiq ghaq-anr maqbyaerdzae-a. Muir-eu deuq nae maqbi khaeq-a. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle ngae, shaqgar yanqgar maqbi keuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar gar yadaq-eu jeq-a laer nuima maqsar-aer guv-eu jeq-aq, smrcav nae paftawf taq-awr, pafkuv lafkhoer nyaef anr taq-awr, kaftaeq taq-eu lof-aer dur-eu mae. Heulof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf noeqkhaw durkhaw-eu taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqcawq maqmawr nyani, lavcoeq-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu yawhaiq jeq mr gar, Miqyaer nuima paer-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu garkawv mq-anr nae panmaeq le-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq garkawv byacaevni siqduq mawrduq nya paq-aer, Miqyaer panmaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf khoerlof-aer ghae-eu mirnae, aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf yarkhaq darnaeq gar yadaq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bibuq bi law-ir-awr, yawdaef bidaef-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqnar hageuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq pyeuf-ir-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf-eu nga laer-aq, tsawrmyanr taef-aer geuf-eu mirnae, maqjan-eu baqdanae yarkhaq dar gar yaguv mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya guv-a. Guvkhar maqya. Miqyaer aqyawf-anr bibuq-ir-eu mae. Aqdir jan-eu tsawrhaq deuq-aq, guvkhar maqya-a. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1, yawhuiq 8 yawnyir 1-anr hawsher. Yeqsur Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, Iqbax khawr-eu shir-eu jeq-euq yanrsanr khof-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 khawr 19, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 khawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yadaq mae. Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, maqjan-eu deuq-anr-aq, nymq-mr nae darcaev taq-euq gar daqluf mae. Aqjeq mirnae yadaq ta laer aernar, Yeqsur mirtsaq khoertav aqyawf-euq yawshaef pi-awr oe-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq khawf, maqjan-eu deuq-aq yadaq mae. Aerkhawf, jan-eu deuq-aq maqya daq ni yabuq yalaw-ir-eu mae. Naef-euq zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav hawr-eu shir-eu jeq-euq lafkhoer nae buq-ir-awr, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu deuq-aq maqya daq-a. Miqyaer nae mrshawr ghaq-euq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 33, yawhuiq 8 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq iqbax maqanr-a laer Miqyaer aercaev ghaq-euq-aq, aqsurghaq partae ngaeqler-eu jawrnmr. Tov-aer ngeur nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq iqbax anr mae laer aqsurghaq paraer nya nmr. Tiqghaq-iq maqparaer nya-a. Shirghaq-euq gar Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw jawr-awr, aqdui-euq gharduq Yeqsur-anr tanqsar luf-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali khawf, khoerlof-aer maqaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq mae. Jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, Kali baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nyalar-euq mae. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu heu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer aqyawf aqdui-anr sheuqanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf-eu gar noeqtmq-awr, aqdui nuima huiqkhar ya-eu mae. Aqdui Kali baqdanae tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pyeuflarni, aqdui gharduq Miqyaer nae aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf, aqdui Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr yani, Miqyaer teulof-aer Kali-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-eu paq nga-e laer guv-eu nga laer aernar, tiq, naef saqdaq iqbax taq-euq mirnae mae. Nyiq, yawqha-euq nuima-anr darluf-eu mirnae mae. Smr, yawqhar yawqha khawteq khawdoer-eu mirnae mae. Oe, coq-ir-euq mirnae mae. Ngaq, yawqhar yawqha ardzaeq-aer darkhav dzeur-euq mirnae mae. Kof, aqcawq-anr dar-eu mirnae mae. Siq, yawbanq yawlaeq mrtaq-eu jav-eu maqlavtsaq-eu mirnae mae. Tiq, tiqjeq-aq, iqbax taq-euq naef saqdaq-anr Yeqsur ghaqler-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, Mq khoertav tersar yawkhav-aer heulof-aer aer gar ngar yagaq-eu ma. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq nymq-mr keuvle taq-euq mae. Miqyaer aqyawf sanqpaq pyeuf-eu garkawv, aqyawf-euq baoq nymq-mr bimawr laf-euq mae. Aqyawf-euq Kali khawf, uvlanr-eu baoq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr, aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nan'ghanr maqaer, iqbax povpov-aer iqbax taqluf-eu naef saqdaq-anr mq-anr nae mirtsaq khoertav-anr biqka lef-eu mae. Aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-aq, yawryaq-euq siq nae hawr-eu aqyawfmaf maeqluf-eu yawtsaq yawdawr jeq nae iqbax taqluf-eu naef saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu Kalizaq teudeuq-aq, aqyawfmaf-euq ghawrmawr khawf shirdan peuq-eu mae. Khoermirnae, mq hawr-eu mq hawr-eu mq khoertav kharjawr khardeuq laqkhaq caer-awq. Aerkhawf, mirtsaq hawr-eu iqmalavshav arnavni noeqshaq paq-aer ghae-eu nga. Naef saqdaq mirtsaq-anr gaka keuvlef-eu mirnae, nuima paer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf-aq, siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Miqyaer ngaq-anr nuima paer-awr bipuf naeqlaf mae. Ngaq-euq aryamq-aq, nymq-mr tiqkhaeq jav-eu taefmae laer, naef saqdaq siqnya-eu mirnae, nuima paer duidui-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq, iqmalavshav-anr jawr-eu tsawrhaq deuq jawrgar gaka keuvlef-awr, lavcawv duidui luf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq ghawqmyani cawv-ir-awr, siqbuir lanma-anr naef saqdaq naeq-aer yapuf caw ir-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq maqjeur ngaq siq. Miqyaer yarkhaq dar gar maqya daq ni, naef saqdaq-euq maeqnan maqcan tae-aer, Miqyaer jawr paw maeqsiq ciqpyawr khoflar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Maqjan-eu deuq-euq gharduq aryamq jav nga siq. Naef saqdaq aqdui-anr iqbax bimr ni povluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, yarkhaq dar gar yadaq paq laer noeq-awr, aqjeq mirnae guv-eu nga laer aernar, yawqha-euq nuima darluf-eu mirnae mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 20, 21, yawhuiq 3 yawnyir 20, 21 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima navmaqtser huiq-awr dawqtawvluf-anr siqnya mae. Aqdui-euq nuima aqdui-euq khoertav iqbax maqtaq nar, nuima zifdan ni Miqyaer-euq maeqshi sharnya mae. Aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqdui aqyawf nuikhanr shir-eu jeq mr-eu mirnae, aqyawf-anr kharshar-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, yarkhaq dar gar yadaq paq laer noeq-awr, aqjeq mirnae guv-eu nga laer aernar, yawqhar yawqha khawf teq khawf doer-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq, coq-ir-euq mirnae mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq nar, armyav pov-aer coq-ir-euq khawf turlar nya mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha ardzaeq-aer dardzeur-eu mirnae mae. Aqcawq-anr dar-eu mirnae, yawbanq yawlaeq mrtaq-eu jav-eu maq lavtsaq-eu mirnae mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yarkhaq dar gar yadaq-eu paq laer noeq-awr guv-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yajanr nmr, yawbanq yawlaeq mrtaq-eu jav-eu noeqpov-awr ya lavtsaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guv-awr nuima maqsar-eu lafkhoer jaqmyawf anr nga laq laer tser mr haw. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, ardanq bae ngae nae aqcawq-anr saef-eu yawsanr ghaq pyeuf-awr, yawhaiq jeq mr-eu pyawq-eu yawsanr mae. Yawtsaq yawdawr paw tiqpawf-iq maqpyawq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu khoer-aq, khoerlof-aer mr-eu laer sheuqle-euq mirnae mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq nymq-mr nae yarkhaq maeqdzaq daqluf mae. Aqkar Yeqsur yaqkale-awr dar ngae taef-aer yadaq-eu maqngeur-a. Nymq-mr nae daqtaq-awr jawrluf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr janlar nar, janlar ngae nan nae yarkhaq dartaq-euq khoer buq-ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha ngar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer aqjox-aer daefluf jawrluf-eu tsawrhaq nya, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya laer yasiq duq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, ngar Kali-euq lafkhoer jawrluf mir-a laq? Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mir-a laq laer yawqhar yawqha yasiq nya mae. Aqdui tsawrhaq yawshuif bipyeuf larni, aqyawf-euq huiqdui muiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer nae, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer aqdui-anr biflaf-euq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali kamq shir-euq baqdanae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, aqdui yabuq ir-euq ma. Teumirnae, heugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu arnavni huiq-awr, aqdui nae mrlaeq mrca-euq yawbanq yawlaeq yawca iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr ghoe-awr janr-eu tsawrhaq, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-eu paq laer guvkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, buq-ir dzeur-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-euq Aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaqkhav geuf ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni tserdov taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya duq-awq. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui gharduq bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, yawqha maqbyan maqkuf lar-euq khawf, nuima maqcawv ni, maeqhu paw daef davlef ngae, yawqha daefmuiq daefdav lef nyani laejae-awq. Narkhan paw mrdzeur yaf-eu deuq-anr byaerdzae-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler nyani laejae-awq. Yawshuif yawdawr tsawrhaq armyav pov-aer coq-ir khawf, par tur lar nya mae. Yawdoer jeq nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu deuq-aq, yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Yadaq-eu paq laer guvkhar maqya-a. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 17, yawhuiq 10 yawnyir 17 lafkhoer, Yawsanr Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqjuir taqni byaerbyov jir naeq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, mrbanq-eu iqbax-anr aerdov-awq. Yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqyawf aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu daefluf-awr, baoq huiq-eu Ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer-ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Aqzawq ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, yawqngae taef bijeur jir le lar. Aqyawf ngaq nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, yawqngae taef bijeur jir le lar. Miqyaer gharduq ir-awr, Miqyaer gharduq ur-ir nar, Miqyaer nawq-anr bosav laf taef-a. Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq lawrnaeq nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae naeqlaf hawr, guiqlanq baw taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.